Kan panahon daang panahon. May mahal na hadi da sa sarong may waso na kahadean. Asin, sa kahadean king, kan hadi, igwada siyang tulong bihag, may bihag, may tulo da siyang preso, mga pangga. Kan kan taong 1521, mga tugang, bago maglanding si Magellan. Bago. Antulo da ang bihag kan mahal na hadi, mga tugang, ansaro da apo Pilipino, ansaro da po duman sa tulong bihag, ansaro Amerikano, ansaro da mga tugang Hapon, tapos ansaro da mga pangga, may nakasabit dan saro mga tugang, may sarong Bicolano. May nakasabit na naman na sarong Bicolano. Ano na kaya ng Bicolano? May konsensya na nakakaabot, mga pangga. Ngunyan, ang kondisyon da kan mahal na ahadi, mga pangga, duman sa sayang tulong bihag. Ngunyan nga, kamo ngayon tulong bihag ngaya, yan, pinaapod ko ngaya kamo, ta ini ngaya, bako ngaya ining seminar. Bako ngaya ining kunyan, orientation. Ini ngaya, challenge ngaya ini sa saindong tolo. Nahiling ngayon doan na kulungan ngayon iyan, ang kwarto ngayon iyan na kulungan. May nakakulong ngayon dyan, nasaro ngayang damulag. May nakakulong dyan, nasarong damulag. Ang damulag na ini, nakakulong dyan, sarong taonang nakakulong dyan, pigbabahog lang yan. As in, dahil man sa kunyan sa sendo, kung maarte ka mo, sigurado ko mabata yan dyan sa laog. Mabata daw. Nag-aaralis gaw da mga pangga, sarang taon na da, so damulag duman sa kulungan, da piglilinigan kan mahal na hadi. Da piglilinigan. Ang sabi pa kan mahal na hadi, an challenge, an condition sa sendo. Kun si isay man, sa indong tolo, an magtagal, maglaog dyan sa kulungan na yan kan damulag, na mabataon dyan sa laog, namangkay na anparong, kunya na, garo ng lapang jolen, pasindawi sa mga nag-aalbusal. Ngunyan, kung si isay man sa indo an magtagal sa laogan kulungan na iyan, ang pinakahalawig na mag-stay dyan sa laog na iyan, makakalaya. Kaya sabi kan mahalan. Kumbaga, you're free to go. Laya ka na. Kumbaga, bako ka ng kosa. Bako ka ng kunya. Ang primero da mga nag-testing, talagang pursado, talagang pati kukunyan, pati pipresentar kan sa yan sa diri. So, Amerikano da mga makusugo ng bot, ay kaya ko nga yan eh. Bako lang ngayang damulag. Anting titios ko ngayon parong, lalo na ngayon an jebs. Bako lang yan. Inot da naglaog so Amerikano. Pag laog da duman sa kulungan na may mabataon da duman na kulungan kan damulag. 3 minuto pa sana da mga pangga, luminuwas da so Amerikano. Di kaya sir, di kaya. Garo ngaya kunyan. Garong nga blade nga ang napaparong ko nga malaniton nga sa dungo. De kaya, daog sa Amerikano, yan ganyan sabi kaya. Pursigido, yan ang pingasabi, napachupog lang. Ngunyan, di daog na da so Amerikano. So Bicolano da, pangirit-ngirit lang, mga pangga, relax. Damulag sa damulag sa nangaya duman niya sa muya. Bako sa nangaya damulag ngaya duman may kanding pangaya. May baka. Kadakol-dakol pa. Ngunyan, ang sumunod naman da ang naglaog duman sa kulungan mga tugang. Suhapon naman da. Iyo, makusugon naman ang bot. May darapating samurai suhapon mga pangga. Paglaog da kan hapon duman sa kulungan, na may mabataon da duman na damulag na naka-star na santauna. 5 minuto da mga luminuwas tulos so hapon. Da nga kaya sir. Garong nga ako niyan. Malanito ni sir sa dungo. Da kaya talaga.
Magkakahilang kita kanin sa oras baga ako na atay baga ta kani baga kon magkatubig na. Ngonyan so Bicolano naman dama pangga nag stretching pa da nagpalagitok pa da ning kunya nin liog matindi talaga sa Bicolano. Iyo naman da naglaog mga pangga. Paglaog, haloy da ang lumuwas sa Bicolano mga pangga, mga 10 minutos na da, bilib da sa mga tao garong nga gana na ngayon eh. Gana na ngayon ng Bicolano ini. 10 minutos da nagluluwas sa Bicolano. Maabuyo da ang lumuwas duman sa kulungan mga pangga-ara mo kung isa ang nagluwas. No. Ang luminuwas da mga pangga, so damulag. Dahil kaya. Ako nakakatarab lang sa damulag, baka masabi ito, dahil nga sir kaya ining Bicolano, hindi dahil kung ining kaya ngayon. Amo muna! Ako nakakatarab lang sa damulag mga pangga, ay reklamuhan ang mahal na hadi. Ano man nga, sir, tapi ng loob mo nga ining Bicolano, hindi ngayon, makikisama pa man nga ini sa kuya.